Нам улууһун киэн туттар бэйиэтэ, журналист, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Николай Михайлович Рыкунов 85 сылыгар поэт кэриэс кинигэтэ Мүөттээх үөттэр бэчээттэнэн тахсыбыта 25 сылыгар аналлаах уус-уран ааҕыы. Мүөттээх үөттэр кинигэни Николай Михайлович төрөөбүтэ 60 сыла туоларыгар кини кэргэнэ Евдокия Ивановна Рыкунова урут бэчээттэнэ илик хоһооннорун хомуйан таҥан таһааттарбыта. Бу кинигэ 1996 сыллаахха Дьокуускай куоракка Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта быйыл үйэ чиэппэрэ буолла. Кинигэ уопсайа биэс салааттан турар. Барыта 116 хоһоон киирбит. Сайдыы, биллиилээх дьон, айылҕа кэрэтэ, истиҥ сыһыан, айар үлэ тустарынан хоһооннор таҥыллан киирбиттэр. Олорбут кэмин сайдыытыттан, олох хаамыытыттан, научнай-техническэй сайдыы киириититтэн туора туран хаалбакка космоһы баһылааһын, үйэ тутуутунан ааттаммыт баамы хоһуйуу, суостаах сэрии темата эмиэ хабыллыбыттар. Истиҥ, сэргээҥ, мүөттээх үөттэр кинигэҕэ киирбит хоһооннорунан мүөттээх үөт ураты амтана уус-уран ааҕыыны. Эҥсиэли, о эбэ хочом, долгулдьуйар аҥаар ачам, толбонноохой толуу туонам, эҥсиэли, эҥсиллэн түһэн, Ааттан саамай албан, набааттыы саалла, сөҥ-нүһэр тыллартан саамай талба, ийэ тыл имэҥ илбиһэ, иитиллэн иҥмит буолбаат. Эҥсиэли, баар дии, барҕа дорҕоонугар аан дархан, былыргылыы алгыстан, аныгы аал сүүл тыаһынтан, ким киниир кэрэ кэмтэн кэнэн тыл ситэн эппэтэ, туох эрэ дуолун улуута, күндү кэрэтэ, Сүдүтэ, киэбэ биллибэт киэҥэ, дибилгэннээх дириҥэ. Модьоҕолуу тулааһыннаах, бухатыырдыы моһуоннаах, быралыйар мырааннарым, быллаардаах дабааннара, очумаа соройдоро, өлбөт-сүппэт Өлүөнэбит, мычалыйа томтолуйар былыргы хаата эбит. Ол эбит буоллаҕына дуо, Өлүөнэ былыргы хаата туолуо, ол дьиктилээх мотуок буолуо. Уулбут кыһыл көмүһүнэн, уунаҕылыы мөлбөһүйэн, уйгу-быйаҥ муората, сэлиэһинэй муората. Эҥсиэли! Оо, эбэ хочо! Чээл мыраан тунаарар солкото, күлүмнүүр күөх кустук тулалаах, дьиҥ-чахчы олоҥхо дойдута, Өлүөнэ буталыы кытыла, нүр сирэм Эҥсиэли хочото, Нам сирэ аччыгый Туймаадам, намылхай лабаанан далбаатаан, арыылаах кымыһы дьалкытан, айхаллы маанылаах ыалдьыты аартыктан арыаллаан куруутун уруйдуу тоһуйуо доҕорун. Адьырыччы ас кутан, аспыт дохсун бурдук, томтолу толуу буолар, алтан алыы тыаттан, аҥыр гынар тыалтан, араҥаччай арыылаах, чороон айах курдук халалдьыйа хамсаан ылла. Дьалкыс гынна олонно куолас, хатан куолаһы алты охсон лыҥкыната, көмүс бакаалын күҥҥэ уунна, кылбаҥнатан ыллыыр үлэ алгыһын. Эй, чээрэ уолаттар, кындыа кылыс кыргыттар, Эйэ чээлэй алааһын ийэ сирин албан ааттааҥ. Эй, чээрэ кыргыттар, дьолуох ньургун уолаттар, дьолгут үүнэр буолактан, төрөөбүт буоргутуттан. Саргыны, быйаҥы ыралыы, сарсыарда дьыбарга дьырылыы, чугдаара туойаннар туллуктар кылбаҥныы дайдылар ыллыктары Сайыспыт оҕолуу даллайан, сахалыы мин саҥа аллайа, уунабын уруйу айхалы, оданан туойабын хайҕалы, ыллыктар кыраһа ыллыктар, туналы туус маҥан туллуктар, илгийэр улуу саас илдьитэ, иннибэр тырымныы мэлдьитин. Оо, доҕоччугуом, учуутал буола охсон улдьаа төбөлөргө, уу тоҥуй сүрэхтэргэ өлбөт-сүппэт өй уотун, өркөн-төлөн таптал уотун. Өстөөхтөргө өһүөн уотун, өргөс кылаан үйэм, өрөгөйдөөх саһарҕатын өрө күлүбүрэтэн өр уһун дьылларга кыһамньыбынан кыымнаан кытыһаннарыам этэ, күрэхпинэн күөртээн күөдьүтүөм этэ. Учуутал, үрүҥ күн, учуутал, өлбөт үйэ, учуутал Прометей. Торго сыралҕаннаах сэрии сылларыгар сэрии кэннэ данаар оҕо-дьахтар оттуура, эмээхситтэр сиэхситтэри кырыы аал уоттарыгар сиэл быраҕаллара, харах уутун куталлара. Онтукалара отой да уу буолбатах курдуга, умуллуон кэриэтэ хата уот сымалалыы умайан сырдьыгыныыра. Ол харах уута, ол өһүөн уота уодаһыннаах өстөөх уолугун үүтүнэн түһэрин илэ-чахчы кинилэр итэҕэйэр этилэр. Оччолорго оҕо уйан өйбүтүгэр тыыллан-хабыллан киирбитэ тыыл диэн тыйыс ыстаал тыл. Онтон ылата мин бигэтик билбитим, тыыл диэн син биир сэрии, син биир инники кирбии, син биир фронт буоларын. Оо, дьахталлар барахсаттар, мин эйэҕэс эдьиийдэрим, сайаҕас саҥастарым, эһиги намчы сарыҥҥытынан сүкпүт тыйыс сүгэһэргитин хайдахтаах да суорба таас хайдыбакка эрэ уйарын билбэтим. Күнү окко таһааран, күнү окко киллэрэн, алаһа дьиэҕи аалыы көмүс сардаҥатын, сиэрбиэ кутургунуу сиргэ тиийэ сыыйыллан түһэн турарын 4 сыл тухары түбэһэн көрбөтөххүт. 4 сыл астынаһаабатаххыт, 4 сыл түптээн утуйбатаххыт, хотуургутун знамялыы кылбаҥнатан, Катюшаны ыллыы-ыллыы ходуһаҕа киирэргитин хартыына курдук өрүү харахпар мин көрөрүм. Халарыктаах халлаантан хара суордуу хара сурук халааты сууллуннаҕына, бэл, оччоҕуна даҕаны биһигини санааҥҥы көмүскэҕит көмүс уутун көөчүктээбэт буоларгыт. Сымыһаххытын быһа ыстаан сытайан туран хата ырба чаҕаан атырдьаххытын ыстыык курдук санааҥҥы өстөөҕү үөлэр тэҥэ бугулу үөрбэлииргит. Хараан түүннэргэ даҕаны хараххытын симпэккэ, кэргэттэргит кэриэстэрин биэбэйгитин билииргит. Сир үрдүгэр бары ийэ биһиктэрин ырыата, биһирэмнээх ырата, саамай талба баҕата, эйэ сэриини кыайбыта, имэрийэ уоскута, сири эйэ кууспута. Ийэ Эйэ, бу икки аламай тыл аҕыс-балыс кэриэтэ, дорҕоонноро дьүөрэтин, номохторо үкчүтүн. Ийэ, эйэ, аҥардас бу иһин, гений икки тыл чиэһин, дьиктитин диибин мин. Сүгүрүйэн сөҕөбүн уйаҕас сахам тылын, умсулҕаннаах алыбын. Ийэ, эйэ, эйэ, ийэ. Биэбэйдэргит улааттылар, бэрчигэс от курдук бэйбэрийэ үүннүлэр. Кэнчээрилии астылар кэрэ дьоннор, сиэннэр. Ол буола хочо буойуннара, дойду норуот ньургуннара, билигин эбээ эмээхситтэр бүтэй эркин иһигэр бүгэн да олордоргут, бүппэт улуу түбүккүт. Ийэ дойдуга үс бүкэһи иэскитин толорбуттар, кыайыыбыт кылаан түһүн кыдамалаан уурсубуттар, чэлгийээнэ ийэ сиргэ чэгиэн-чэбдик бэйэлэниҥ, үйэлэртэн үйэлэргэ өлбөт-сүппэт үйэлэниҥ. Ийэ дойдум ньууругар ийэм намчы мөссүөнэ лабаа ахсын умньанар, солотуулаах тиистэнэн Саарҕалыы санньыйа сарсыардатын киэһэтин, дьэдьэн буолан манньыйа мунньуо миэхэ тэйиитин. Алтан оттоох ачаҕа сааскы чэгиэн улааҥҥа, ыйдаҥа аас чанчыгар, хомоох ынах ыллыгар. Ийэм дойдум ньууругар ийэм симик мөссүөнэ, отун маһын быһыгар оһуор буолан кистэнэр. Үөмэх долгун кытылым, үрүн көмүс үөттэрэ, кырыымпалыы кырылыы кыдьымаҕын үтэрэ, кулун сааһым бырылыы, кустук уҥуор тэтэрэ, үөр мороду оргуйар. Онно үстүүн нохсооро, үстүү түүҥҥэ чоргуйа, оһуохайын охсоро.